Good morning, everybody, all over the country. And it is my pleasure to chair this session of one of the sponsor session of the medical conference. And this year, our Thoracic Society has decided to present some advances in the knowledge and the treatment of the COPD. And although the time is quite limited, we try to cover both the medical and surgical aspect of the COPD. There are some late development of the treatment of the COPD by two presenters, one from the medicines and one from the surgery, will be presenting both aspects of the COPD today. Both of the presenters are well-known persons in the chest, thoracic medicine and surgical field. The first presenter will be on medical aspect, and second presenter will be on surgical aspect. The first presenter is Professor Dr. Sanda, and she's graduated from Institute of Medicine 2, now University of Medicine 2, and she got her medical the master degree in medicine in 1997, and she went to UK in 2003, and she was elected to fellow in 2005 of the Royal College of Edinburgh, and also she was awarded doctorate in 2009 after submitting a thesis on the molecular target of the lung cancer. She will be now presenting advances in the COPD management lately. May I invite Professor Dusada to present his COPD, please. Just was I don't mean Grava, Professor Dr. Dusanava, working at University of Medicine 1, Professor of Department of Respiratory Medicine. Today program, thank you for joining our today program. Today program, a sort of air to see, joy it down with buying out medical aspects party. To the Piamono, this symposium was sponsored by the Sipala Community, Jesuit in Yantiniani Piojamari. Joy Karango Wepono, COPD. COPD solution for chronic obstructive pulmonary disease, no? Just introduction more. To a prevalence and burdensome global health problem today. It is a complex and a syndrome today. It is a view as persistent airflow limitation that is typically progressive today. To progression solution, Pelotti wasn't as well. Acute exacerbation for acute events in Majamana Yare, impairment of exercise performance, Jala Nine. W exercise performance Jalare, health status are deterioration. Go 2020 solution, guideline go provide the how to manage and how to assist the patient, depending on depending on personalized therapy or individual therapy. Solo Yabare. Today, we don't have a lot of time. No? I'm going to discuss about it. Pharmacotherapy in COPD patient. As you can see here, go guideline solution or classification of the patient. Diagnosis of the patient, multifactorial. It's a classification of below. It depends on history, exposure, and pulmonary function type. Spirometry are the key. Just let me remind you about that. Dakaro, assorted pulmonary spirometry, pulmonary function test, picture. Jora, go solution, Lunadia go to Visurani, initial assessment. Initial assessment, Bariko, Tompiamle, Concabio spirometry, and now your airflow limitation, which are assess look day. Now your previous or prior history of exacerbation, which are cheaper. Spirometry and linear solution, if you run an FVC ratio less than 7 should be solution, tomorrow COPD to pure body. COPD might go 1, 2, 3, 4 sheet. Tomorrow, go 30, 50, 80 so be a go to sheet. I done that a vial like that. Now be your Lunago solution tomorrow be and you need to hospitalization Benakayabule, acute exacerbation. Exacerbation Benakayabule, Eradico Jamaroga, or individualized the pure. The quarter name about ABCD quarter name put in low like by. Join a pharmacology get ROHA solution to a COPD solution, Santani go reduce behind it. Recent severity will adjust in 90. Nabido has data the exercise capacity will increase with them.
အဲ့တော့ pharmacotherapy ကိုမစကြမှာခုနကပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်သူ့ရဲ့ symptom အလိုက်ပေါ့ CAT or MRC နဲ့ကြည့်လိုက်တယ်သူ့ရဲ့ dyspnea score ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ number of exacerbation ပါကြီးကိုပြန်ပြီးတော့ assess လုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီမှာ four quadrant system ရှိတယ်ဒါ X exists ပေါ့ we have to ask for how many of symptoms how much symptom do they have are they having more symptom are they having less symptom to the right ma they are having more symptom there is some therapeutic option ရှိတယ် to the left မှာဆိုလို့ရှိရင် less symptom there are some therapeutic option ရှိတယ်ဒီ y axis မှာဆိုလို့ရှိရင် bottom quadrant ရှိတယ် top quadrant ရှိတယ် top quadrant မှာဆိုလို့ရှိရင် more than 2 moderate exacerbation or one leading to hospitalization မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါက top quadrant ဖြစ်သွားတယ် bottom quadrant မှာဆိုလို့ရှိရင် exacerbation လို့လည်း rate ကလည်းနည်းတယ် hospitalization လို့ဆောင်လို့ရှိရင်လို့ဆက်ပြီးလို့ချင်းကျွန်တော်တို့ bottom quadrant မှာထည့်လိုက်တယ်အဲ့တော့ as you can see here ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဓိကထားပြီးတော့သုံးတာ initial access မှာသုံးတာဆိုလို့ရှိရင် bronchodilator therapy all of them မှာ inhaler therapy ကိုဖြစ်နေအောင်တွေ့ရတယ်အဲ့တော့တို့ရဆိုလို့ရှိရင် elaba and then lava and lava combination dual combination plus add-on ICF therapy ပေါ့နော် all of them are inhalation therapy ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က initially မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ four quadrant system မှာ really working ဒါပေမဲ့ suitable amount of time မှာဆိုလို့ရှိရင် patient ကိုပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ review လုပ်လို့ရှိတယ် review လုပ်နေမှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာသူတို့ရဲ့ phenotype ကကွဲပြားမှုတွေတွေ့ရတယ်တချို့လူတွေက dyspnea ခဏရတယ်တချို့လူတွေကတော့ acute exacerbation နေနဲ့မကြ acute exacerbation တာပေါ့နော်အဲ့ဒီ phenotype တွေတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပထမပေါ့နော်သူတို့ဟာဆိုလို့ရှိရင် initial assessment မှာအဲ့ဒီလက်ဟိုပါပေါ့ dual combination therapy ဒါမှမဟုတ်လဲ single bronchodilator တဲ့တာလို့ချင်းကျွန်တော်တို့အဲ့မှာ maintain လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါမှမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် which symptoms are dominant ပေါ့ဒီမှာ two major component ရှိတယ် dyspnea နဲ့ exacerbation dyspnea without exacerbation less exacerbation ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ longitudinal approach နဲ့သွားတယ် more exacerbation ဆိုလို့ကျိုးလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကlongitudinal exacerbation longitudinal approach နဲ့သွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် step up therapy မလုပ်ခင်မှာပေါ့နော်ကျွန်မကာဗာမလုပ်ရတဲ့ area လေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေတော့အများအားကာဗာလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်အခုဒီမှာမပြောရတာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ smoking cessation never too late this is crucial ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ proper inhaler technique ခုနကပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ inhaler device တွေကမှန်ရလားနောက်ပြီးတော့ inhaler technique မှန်ရလားဆိုတာကိုသူတို့ကအများအားလူနာတွေကိုစိတ်ရှည်လက်ရှည်နဲ့အများအားညွှန်ကြားပေးရပါတယ်နောက်ပြီးတော့ prescribe medicine ပေါ့နော်ကိုကတော့ prescribe medicine မှာလာဘာကို prescribe လုပ်ရတယ်မဟုတ်ဘူးသူတို့ကတော့စာဘာကိုတုံးနေကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေတွေ့ရတယ်ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် step up လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတော့ eosinophil ကိုကျွန်တော်တို့ assess လုပ်ရပြီနောက်ပြီးတော့ vaccination status ကိုစစ်ဖို့ရတယ် crucial ဖြစ်တယ် all of them မှာ comorbidity နဲ့ association ဖြစ်တတ်တော့ comorbidity ကိုကျွန်တော်တို့ကုပေးရတယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် pulmonary rehabilitation ရှိလို့တော့ကြေကြေဝုန်းမပြောနိုင်ဘူး pulmonary rehabilitation plus medical pharmacotherapy ညပြီးလို့ရှိရင်လူနာရဲ့ well-being ဟာ exercise performance တွေတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ follow up pharmacotherapy treatment what are them နော်အဲ့တော့ dyspnea component ကိုပြောပါမယ်လူနာရဆိုလို့ရှိရင် symptomatic လည်းဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် what are the current thought ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့မှာ single bronchodilator ရှိတယ် combination bronchodilator ရှိတယ် which one will you choose ပေါ့နော်အဲ့တော့ go 2020 อ่ะဘာလို့ပြောတယ်လဲဆိုတော့ combined bronchodilator ကိုအစမှာတွေကပေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်လို့သူတို့ကအကြံဉာဏ်ပေးပါတယ်အဲ့တော့ single bronchotherapy နဲ့how would you improve their symptoms ပေါ့ over period of time ကိုသူတို့ study လုပ်တယ်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင် outstanding study တွေဆိုတော့အများကြီးပေါ့နော်ဒီမှာလွယ်တဲ့နားလွယ်တဲ့ study လေးကတော့ပထမသူက UBEC ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော် UBEC ကတော့လာပါပေါ့ဒါ Valentrol ပေါ့သူကတော့လာပါပေါ့အဲ့တော့ long acting bronchodilator နဲ့ long acting bronchodilator နှစ်ခုပေါင်းထားတာရယ်နောက်ပြီးတော့ long acting bronchodilator တစ်ခုတည်းရယ်ပေါ့နော်နောက်လာပါတစ်ခုတည်းကိုသုံးလိုက်တယ် 24 study လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်every woman ကြောင့်ကို symptom ဆိုလို့ရှိရင်တက်တာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့က dual combination therapy ကို symptom လေးနဲ့မိုးဖြစ်လာတာနဲ့ symptom လေးနည်းနည်းများလာတယ်စပြီးတော့သုံးဖို့အကြံဉာဏ်ပေးပါတယ် go guideline ရအဲ့ဒါကလည်းသူ့ရဲ့ symptom ပေါ့ individual therapy တစ်ခုပါပဲအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ exacerbation therapy ပေါ့နော် exacerbation therapy ကတော့အခုလောလောဆယ်ကတော့ triple therapy ကို focus လုပ်တာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော် there are many studies ရှိတယ် outstanding study တွေလည်းရှိတယ်ဒီအခုပြောမယ့် study တစ်ခုဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက် covid ကာလပေါ့နော် second wave ကာလကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရဲ့ second wave ကာလ July ကနေ November အတွင်းမှာထွက်တဲ့ study တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ချင်း exacerbation therapy မှာတော့သူကsteroid therapy triple therapy ကိုဦးစားပေးပြောတာတွေ့ရတယ် triple therapy ဆိုတာဘာတွေပါလဲဆိုတော့ elama နဲ့ add-on steroid therapy ပါဒါပေမဲ့တစ်ခုကသူတို့ကအားလုံးကိုပေါင်းပြီးတော့ single
device inhaler device ထဲမှာကိုထည့်သွင်းပြီးတော့သူက study လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ study နှစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် impact study နဲ့ ethos study ကိုကြည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော် impact study မှာဆိုလို့ရှိရင် standard triple therapy ကိုသုံးတယ်ဒီအပြာရောင်လေးပေါ့အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့သူတို့ရဲ့ study တွေအတိုင်းဆိုလို့ရှိရင် exacerbation risk ကတော်တော်ကိုပေါ့နော် moderate to severe exacerbation risk ကများလာတော့တရားရတယ်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့ကအခုပြောနေတာကတော့ really sick population တော့ COPD ကိုပြောတာပါ most of them have moderate to severe exacerbation မှာ population based study တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုမျိုးပေါ့ moderate to severe exacerbation မကြရတဲ့လူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် triple therapy ရဲ့ role ဟာဆိုလို့ရှိရင် exacerbation ကို reduce ဖြစ်စေအောင်တွေ့ရတယ်အဲ့ဒါအပြင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လူနာတွေကိုကျွန်တော်တို့မေးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ concern ကဘာလဲဆိုရှင်နောက်ထပ် acute exacerbation ထပ်ရမှာသူတို့စိတ်တယ်အဲ့တော့ triple therapy ကိုအဲ့တော့ steroid add-on လာပါမှာ steroid add-on လုပ်သားခြင်းဖြစ် next time to next event နောက်ထပ်ပြီးတော့ exacerbation မရတာကို prolong ဖြစ်တာတွေ့ရတယ်နောက်ထပ် exacerbation မရဖို့ time ကို prolong ဖြစ်တာတွေ့ရတယ် impact study မှာလည်းသူက prolong ဖြစ်တာတယ်ဒီဘက်ကတော့ triple therapy ကို favor ဖြစ်တဲ့ group ပေါ့နော်ဒီဘက်ကတော့ comparator favor ဖြစ်တဲ့ဒီမှာနောက်ထပ် exacerbation ရဖို့အချိန်ကို prolong ဖြစ်တာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်အဲ့ဒါဒုတိယပေါ့နော်ဒါ mortality နဲ့ပတ်သက်ပေါ့ all cause of mortality ပေါ့ exacerbation of COPD heart failure arrhythmia ပေါ့နော် all cause of mortality ကိုလည်း triple therapy က reduce ဖြစ်စေလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ early year တော့2020မှာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ controversial ပဲဖြစ်သေးတယ်ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာကျတော့အဲ့ဒါက solid data တွေကိုရတယ် solid data ဆိုတော့သူတို့ကတော့သူတို့ data ဆိုလို့ရှိရင် 99.6 လောက်ထိကိုတေချာတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံး ethos trial နဲ့ impact trial မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအပြာလေးကတော့ standard ပေါ့နော် triple therapy ဒါကတော့ beauty sunlight နဲ့ promoter အလုံးပေါ့နော်အဲ့တော့ all cause of mortality ကိုဒီ study နှစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကCOPD နဲ့ပေါ့ mortality ကကျဆင်းစေတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ it's in the triple therapy is benefit for mortality ပေါ့အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် triple therapy နဲ့ပတ်သက်လို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဖြတ်ပြီးတော့ rewind လုပ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ moderate to severe exacerbation risk ကိုကျစေတယ် next event ကိုပေါ့ acute exacerbation ရရှိမှု prolong ဖြစ်စေတယ် mortality ကိုတော့မှ same benefit ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေမှာစဉ်းစားကြရလေးဖြစ်လာပြီ what about the side effect ပေါ့ intracorticosteroid ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ population က old ဖြစ်တယ်နော် really sick patient တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာ steroid ကိုသုံးလို့ရှိရင် risk ကောမရှိနိုင်လားရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့အားလုံးဟာဆိုလို့ရှိရင် individual therapy ဖြစ်တဲ့ risk and benefit ကို balance လုပ်ပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လည်းစိတ်ပူတာက risk for pneumonia ပေါ့နော်အဲ့ဒါ the most we are worried about ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ study မှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ population based study လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ဘယ်လောက်တွေ့လဲဆိုတော့3 to 5% လောက်ထိ pneumonia risk ရှိအောင်တွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အစတုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့က agent specific ပေါ့နော် steroid ကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ထင်တယ်အခုနောက်ပိုင်းသူတို့ study လုပ်တဲ့ခါကျဆိုတော့ patient specific ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်as you can see here ပေါ့နော် gold stage ပေါ့ severe ဖြစ်လို့ရှိလို့ရှိရင် pneumonia risk ကပိုပြီးတော့များတယ်နောက်ပြီးတော့ BMI ပေါ့နော်ပိန်လေးတွေဆိုလို့ရှိရင် BMI skinner patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် risk of pneumonia ပိုများတယ် previous history of pneumonia ရှိလို့ရှိရင်ပိုများတယ် smoker male OH မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ patient specific ကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ steroid inhaler corticosteroid ကိုစမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ patient selection criteria လို့ပဲပြောမလားဒါမှမဟုတ် patient based ပေါ့ individual therapy ကိုဒီအချက်ကလေးတွေကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားဖို့လိုလာပါပြီတဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပေါ့နော် bone abnormalities ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ steroid ကို longer duration သုံးမယ် long duration သုံးမယ် higher dose သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bone abnormality ရနိုင်တယ် bone pressure ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိ dose ကများရမလဲတစ်နေ့ကို1000 microgram တစ်နေ့ကို1000 microgram 4 years duration ထိစက်တိုက်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bone pressure ရနိုင်ပါတယ်ဒါကတော့နောက်ထပ် risk တစ်ခုပေါ့အဲ့တော့အားလုံးကဆိုလို့ရှိရင် risk နဲ့ benefit ကိုကြည့်ရမယ်အဲ့တော့ goal 2020 က before steroid မှာဒီဟာလေးတွေထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားဖို့လိုလာပြီတကယ်ကိုအကျိုးရှိတာက AECOPD ပေါ့မကြစိတ်အောင်တက်ထိ severe ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့ 2 moderate exacerbation moderate ဆိုလို့ရှိရင် more than 2เนาะ per year ဖြစ်မယ် blood eosinophil က more than 300ဆိုလို့ရှိရင်အကျိုးရှိမယ် history of concomitant เนาะ asthma လည်းတွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါက steroid therapy intracorticosteroid ကိုပေးဖို့အဲ့တော့လုပ်ဖို့အကျိုးရှိလို့ပြောပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ consider လုပ်ဖို့ကတော့တစ်ချိန်မဲ့ exacerbation ရတယ် blood eosinophil ကလည်း borderline ပေါ့နော်100ကနေ300တာပဲရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေစဉ်းစားဖို့ကောင်းတယ်ဖြစ်ပါတယ်လုံးဝမသုံးသင့်တာပေါ့နော်ခုနကလိုပဲ pneumonia risk ပြီးခဲ့တဲ့ခောက်တွေတုန်းကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တုန်းကရတယ် blood eosinophil ကတော့ less than 100ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကျိုးရှိမယ်မထင်ပါဘူးနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်ပြည်နဲ့နော် microbial infection များရခဲ့လို့ရှိရင်တော့ steroid ကိုသုံးဖို့အကြံဉာဏ်မပေးပါဘူးရှင်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့
follow up ကတော့ဒါကတော့ remind လုပ်တာပါကျွန်တော်တို့ dyspnea component exacerbation component ကိုလည်းပြောပြီးသွားပြီအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကို resist ဖြစ်နေတဲ့ severe နဲ့ moderate exacerbation တွေမကြရပြီဆိုလို့ရှိရင် triple therapy ပြုတယ် what are any other else ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာဒီ medication တွေလည်းရှိပါတယ် roflumilast azithromycin ပါအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော် eosinophil ကိစ္စပေါ့နော် eosinophil ကတော့နောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် latest လည်းဖြစ်တယ် recent model ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကလူနာတွေကို step up လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် eosinophil ပေးတယ်အဲ့ eosinophil က circulation level ပါ circulation eosinophil level ဒါပေမဲ့သူ့မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လိုလူမျိုးကိုစတင်လဲဆိုတာ steroid ကို eosinophil ကောက်နေများတယ်ဆိုတာ steroid ကိုဘယ်လိုမျိုးကိုစတင်လဲဆိုတော့သူရဲ့ညွှန်ကြားတဲ့ဟိုပေါ့နော် go guideline ကတော့ပြောထားပြီးတာတော့ single moderate AECD မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကအကျိုးမရှိဘူးလေဒီ line က flip ဖြစ်နေတာတွေ့ရတယ်နော်ဒါ triple therapy ဒါကတော့ single inhaler therapy ပေါ့နော် frequent moderate ပေါ့ခဏခဏ AEC ပို့ပြီးရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာ separation က more than 200 eosinophil က200ကျော်တာနဲ့ separation ကိုတိတာထင်ရှားတာတွေ့ရတယ်။နောက်ပြီးတော့ severe AEC မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ dramatic change ကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့ eosinophil ကများတယ် exacerbation ကလည်း frequent ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ triple therapy နဲ့ benefit ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်။အဲ့တော့ eosinophil ကဆိုလို့ရှိရင်ဘာအတွက်အကျိုးရှိလာမလဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင် when to start steroid therapy when to stop steroid therapy အတွက်သူဒီအကျိုးရှိလာတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့။အဲ့တော့နောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က triple therapy ကိုပေးလိုက်တယ် exacerbation တွေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောတဲ့ roflumilast နဲ့ microlide ကိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာလည်း patient ပေါ့ individualized approach လေးတွေရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ roflumilast ပေါ့ PDE4 ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် everyone တော်တော်နေရတယ်နောက်ပြီးတော့သူကချောင်းဆိုးပြီး chronic bronchitis symptom နဲ့လည်းလိုက်ရတယ်ဆေးရုံလည်းတက်ဖူးရတယ်အဲ့ဒါမျိုးလူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကအကျိုးရှိတယ်လို့ပြောတယ်ဘာလို့မျိုးအကျိုးရှိလဲဆိုတော့ exacerbation risk ကိုကျစေတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့ antibiotics ပေါ့နော် microlide ပေါ့ azithromycin azithromycin ကိုလည်းပဲအဲ့ဒါမျိုးပဲတစ်နှစ်လောက်သုံးလို့ရတယ်တစ်နှစ်လောက်သုံးလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပဲခုနက exacerbation risk များတဲ့လူတွေဟိုဘက်ကျွန်မတို့ရဲ့ exacerbation component မှာရှိတဲ့ longitudinal approach မှာပါတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူ့ကို long term သုံးပြီဆိုလို့ရှိရင် bacterial resistant ရထားတာလည်းမေ့လို့မရဘူး hearing test ပေါ့နဲ့ prolonged QT interval တွေကရှိနိုင်တာလည်းပြောဟိုပါပေါ့မေ့ထားလို့တော့မရဘူးသူ့ရဲ့ side effect လေးပေါ့နောက်ပြီးတော့လည်း more than 1 year treatment တွေလေကျွန်တော်တို့မှာအခုထိတော့ data တွေပေါ့ data ကတော့ပေါ်မလာသေးပါဘူးတဲ့အဲ့တော့ဟိုဒီအခုနောက်ထပ်တစ်ခုအဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် pharmacotherapy ကိုပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ pharmacotherapy ဟာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် quadrant system နဲ့တွားမယ် individualized approach ကိုတွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် exacerbation ကိုလည်းကျစေတယ်နောက်ထပ် next event ကိုလည်း prolong ဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ dyspnea ကလည်း symptom တွေ reduce ဖြစ်တယ် exercise performance ကိုလည်းကောင်းလာစေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ pharmacotherapy တွေကတော့တကယ်ကိုတော့သုံးတိုင်းတော့ it really works ပါပဲဒါပေမဲ့ other pharmacological treatment တွေလည်း discuss လုပ်ဖို့တော့ရှိလာပါတယ်mucolytic agent ပေါ့နော် mucolytic agent တွေကတော့ exacerbation ကိုကျစေတယ်လို့ပြောတယ်နောက်ပြီးတော့ cholic ထွက်သွားတော့ head status တွေကတော့နည်းနည်းလေး improve ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်နောက်မိတိုင်းဆက်တင်ပေါ့ဇန်တင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့သုံးနေတဲ့ theophylline ပေါ့နော် theophylline က stable COPD မှာသုံးတယ် everyone နဲ့ every ကိုနည်းနည်းလေးကြကောင်းမွန်စေတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ acute exacerbation ကိုတော့ तू က low dose of theophylline ထည့်ပေးလို့ရလားမထည့်ရလားဝေးလို့ရလားတော့ sufficient data လည်းမရှိပါဘူးဘာဖြစ်ဆိုတော့ तू က toxicity risk ကများပါတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်သူများတွေကအခုကဗီတာမင် D အကြောင်းကတော်တော်လေးပေါ့နော်ဟိုပြည့်စုံကြည့်တဲ့လူတွေဆိုတော့တွေ့ပါပေါ့တော်တော်လေးကိုရန်နေဖြစ်လိုက်ကြစကားနေကြတော့အဲ့တော့ကျွန်မလည်း chest physician တယောက်အနေနဲ့တော့တစ်ခုလောက်တော့ပါအောင်မယ်အဲ့တော့ဗီတာမင် D ကျွန်တော်တို့COPD ရဲ့ nutritional status ပေါ့နော် COPD တမားတွေကခုနကလိုပဲ BMI လေးတွေလို့ပြောပိန်ပုံလေးတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်သူက vitamin D က immunomodulation effect မှာလည်းပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးလူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ COPD patient တွေကိုလည်း vitamin D ဖောက်ကြည့်ပါတဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်လို့နည်းနေလို့ရှိရင် treatment ပေးလို့ရှိရင်တော့သူကတော့ supplement အနေနဲ့ပေးလို့ရှိရင် 50% reduction ကျစေလို့ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ nutritional support ကတော့ကျွန်တော်တို့ COPD ကတော့ vitamin D လို့တွေမကပါဘူးတခြားဟာတွေလည်းအများကြီးလိုပါတယ်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ presentation လေးကိုပေါ့ဘယ်လိုမျိုးလက်စသက်ချင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က dyspnea component ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ lava ICS နဲ့တွားလိုက်ပြီပေါ့နော်နောက်ဒီမှာနော်နောက်ပြီးတော့ exacerbation component မှာလည်း triple therapy ကိုကျွန်တော်ဥစားပြီးပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာရက်မလဲခုနကမကတက်တာလို့ရှိရင်ဒီ line ချောင်းသွားမယ်လို့ပြောသွားတယ်အဲ့တော့တက်တာသွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့တော့ you are treatment နဲ့ stable ဖြစ်သွားပြီဘယ်လောက်လဲ6 to 12 months ပါတနေ့လောက်မှာ stable ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ you should consider to withdraw steroid ပါအဲ့ဒါမျိုး steroid ကိုပြင်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာ individual approach ပေါ့နော်ခုနက quadrant system လေးရတယ်ပို့ပြီးအသုံးချတာတွေ့ရတယ်လာပါကိုပဲသွားမလား combination ကိုပဲသွားမလား single ကိုပဲသွားမလား combination ကိုပဲသွားမလား single ကိုသွားမလားအဲ့ဒါကြတော့လေ individual approach နဲ့သွားပါမယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့
Go ma solution or Dimaro, you are to get go tomorrow COPD very wide and broad chip, no? Punaka Piodo, difficult to manage or Jamabura Mobo, international study Abura. Jama Karam look at it by Nishi, oxygen therapy, Barobono, Daria, why are the Taraba? Alo bebo no daga ro chwa di era ma COVID-19 era ma chwa di COVID-19 ကိုလည်းကြော်သွားလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ COVID-19 နဲ့ COPD ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် two challenge ရှိတယ်ဘာလဲဆိုတော့ကျမတို့ COPD နဲ့ COVID နဲ့ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အာကိုရတန်ထွက်ပြီလားမထွက်သေးဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ non pharmaceutical intervention တွေပေါ့ကျမတို့မှာဟို physiotherapy rehabilitation တွေရှိတယ် diagnosis ဆို spirometry တွေမှုလုပ်ရမယ်အဲ့ဒါအတွက်တကတော့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲပေါ့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရမလဲအဲ့တော့သူ့ data နဲ့သူ guideline တွေကတော့အသီးသီးထွက်နေပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုသုံးနေတဲ့ inhalation therapy တွေ inhaler therapy တွေ systemic corticosteroid တွေရောကျွန်တော်တို့ဆက်သုံးရမလားဆက်သုံးရမလားအဲ့တော့ epidemiology data တော့ China ကတော့အရင်ဆုံးလုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့သူတို့အနေနဲ့ကတော့အခုချိန်ထိအဲ့ဒီ steroid တို့ systemic corticosteroid ကို withdraw လုပ်ရမလား increase လုပ်ရမလားဆိုတဲ့ဟာသူတို့အနေနဲ့ကတော့ efficient data တွေမထွက်သေးဘူးပြောတယ်ဒါပေမဲ့ gold committee ကတော့ COPD နဲ့ပတ်သက်ရင် optimal နဲ့ maximum treatment ကိုဒါပေးပါလို့ပြောပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူနာတွေက COPD patient တွေက hard hit by COVID-19 အဲ့တော့အခုပေါ့နော် progressing result ကတော့ ICS exposure ပေါ့နော်တကယ်လို့ဟိုပါပေါ့ asthma တွေမှာ ICS ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ ACE ပေါ့ ACE က ACE exposure တက်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ viral entry ကိုကျစေတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ COPD မှာအဲ့ရဲ့ ICS ကတော့ဟို dose ရှိလားမရှိလားတော့တိတိကျကျမပြောနိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဟိုပေါ့ UK မှာ recovery study လုပ်တဲ့ခါမှာ IV dexamethasone ပေးတယ်ပေါ့နော် IV dexamethasone ပေးတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟို one third of patient ဟာဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းလာတာကိုတွေ့ရတဲ့အတွက်ပေါ့နော် COVID-19 နဲ့ COPD ဖြေနာပေးလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ systemic corticosteroid ကိုအသုံးချလို့ရပါတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံး slide ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က COPD က long term ကုရတယ်အဲ့တော့ patient ရဲ့ needs and expectation ကိုကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်တွေအနေနဲ့ပေါ့ trust physician တွေနဲ့ဖြည့်နိုင်ပြီလားသူတို့က give out လို့နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့က control ပဲတွင်တင်ပြောတယ်သူတို့က short term relief ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်ချင်တယ်မှာကျွန်တော်တို့ကတော့ acute exacerbation ကိုဘယ်လို prevent လုပ်ရမလဲလို့ပြောတယ်သူတို့ကအများပြင်ပါဇက်ကပဲတောက်ချင်တာကျွန်တော်တို့ကမဟုတ်ဘူး inhaler ကိုပဲသင်ပေးနေတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့သူတို့ကအများပြင်တော့သူတို့ကဟိုပဲလိုချင်တယ်ဈေးသက်တာပဲလိုချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုလုံးဟို community တစ်ခုလုံးပဲစဉ်းစားနေတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ treatment တွေကအောင်မြင်လားမအောင်မြင်လားပေါ့နော်ကိုပြန်ပြီးတော့ assess ဆိုတော့ပေါ့ anyway လေဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့ 80% တကယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့အတွက်လည်းကောင်းတယ်ကောင်းတာပေါ့အဲ့တော့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုလိုနော် hello အခုလို recent advances တွေကိုပြောသွားတဲ့ professor ဒေါက်ဆန်နာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်သူပတ်သက်တဲ့ question တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ presenter 2ယောက်ပြီးတော့မှပဲဖြေမဲ့ဖြစ်တဲ့ question များကိုစတင်ပို့ထားဖို့ကျွန်တော်ပြတာခံပါတယ်ဒုတိယ speaker တော့ Dr. Lian Chan ပါ Dr. Lian Chan တော့ surgeon ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ thoracic surgeon ဟိုကမန္တလေးပါနော်ကျောက်လျင်ချမ်းသူကMandalay University graduated and got his master degree in surgery in 2012, also from Mandalay University, and he was awarded doctorate in the thoracic surgery in 2009, I think, 2017, I think, and he has been working as a consultant thoracic surgeon in the Mandalay thoracic surgery department since 2016. Xiaolian Chan, I think he is going to talk about the advances in treatment of COPD from a surgical aspect. Dr. Lian Chan, please, the floor is yours. Thank you, Mr. Chairperson, and good morning, ladies and gentlemen. And now, let me share my part. I'm Dr. Lian Chin from Mandalay Thoracic Surgery. And this will be my contents of introduction. Mostly our COAD, mostly the patient we encounter in surgery are mostly chronic. And so I will use COAD, and there will be two different situations. A patient who will undergo surgery with COAD and
patient who will undergo surgery for COAD. As we all know, COAD increases the chance of surgical complication, and long-term survival rates of patients who have surgery with COAD have lower than who don't have. So preoperative evaluation for lung disease should be done in every surgical procedure, even minor or surgery. This rate of in COAD, there is a just narrowing of the airways, and especially peripheral, and which will lead to obstruction of airway ventilation and oxygenation to lungs. And there's also mucus plug formation in the, especially worse in COAD, and will lead to atelectasis and collapse of the part of the lung. And this will lead to hypoventilation, and this will and resulting in ventilation perfusion mismatch and shunting. If is ongoing, it will lead to hypoxia, hypoxemia, and lastly to respiratory failure. And then another risk is pneumothorax. Lung disease, there is COAD, there is blebs and bullae in the lungs. So these will rupture, and pneumothorax is oftenly occur in COAD patient. And during surgery, this pneumothorax risk is increased because increased airway pressure due to mechanical ventilation. And another is surgical emphysema, maybe with or without underlying pneumothorax, and this will oftenly occur in COAD patient. And these pneumothorax and surgical emphysema are treated with ICD tube insertion, but the problem is air leak, and which is very troublesome and miserable. This chest X-ray is COAD with pneumothorax and collapsed lung. And this patient suffer from pneumothorax and surgical emphysema after just minor surgery, needing to ICD tube insertion and subcutaneous drainage tube insertion, needing low suction because underlying COAD. Sometimes the patient may need bilateral ICD or double ICD in one site. So it is important to prepare the patient with COAD before surgery. I will divide preoperatively, intraoperatively, and postoperatively. Preoperatively, thorough history taken and respiratory examination. History taking, paying particular attention to features of COAD and exacerbation. And in examination, there's such as on listening of the chest, decreased breath sound, prolonged expiration, and wheeze and bronchi, which are the poor prognosis of surgery and will lead to post-operative surgical complication. So essential testing should be chest X-ray, which will show signs of COAD, and pulse oximetry for oxygen saturation. Pulmonary function test, spirometry is a must in COAD patient before surgery, and will show the obstructive pattern. And clinical biochemical tests, especially ABG in suspected patient of respiratory failure or acid-base imbalance. This is example of spirometry. And recommendation of preoperative management for COPD should be avoidance of triggering factor, especially smoking. I will discuss later. And pulmonary physiotherapy and control of respiratory medicine. If there is active infection, we should control first that infection by giving antibiotic. We give usually empirical antibiotic according to the hospital CNS guideline. And fluid and electrolyte correction if needed. Preoperative pharmacotherapy for COAD
such as bronchodilator or even steroids if needed, and supplemental nutrition. And preoperative cessation of smoking is very important because smoking not only affect the respiratory tract, but also cardiovascular function and blood clotting factor. And smoking increase hemoglobin concentration and platelet aggregation, leading to thrombosis and will resulting in stroke or pulmonary embolism. So preoperative cessation reduce airway secretion and facilitate mucociliary ciliary transport within 2 to 4 weeks. 8 weeks. So, but even just prior to surgery, smoking cessation reduce carboxyhemoglobin concentration, so will facilitate to tissue oxygen utilization. And the other important thing is preoperative pulmonary physiotherapy, including respiratory muscle training and abdominal breathing. Or if it is not available, walking or stair climbing is a good forms of exercise. This is called incentive respirometer or spirometer, usually available and is very easy to use by the patient before he can blow or suck this device on the bed, even on the bed, and it is easily available now. This is our department referral. General referral department general chest surgery, thoracic surgery, firstly, chest physician for preoperative lung function and preoperative management. And the second is physiatrist for respiratory pulmonary physiotherapy. And then there are intraoperatively, for the safety of the patient, the anesthetist should know adequate medical history, and if preoperative intervention is indicated, early consultation and appropriate treatment should be given firstly. And in general anesthesia, volume control ventilation can lead to increase of pneumothorax. So we should be used pressure control ventilation. Airway warming and humidification is also important. And the induction maswim, airway resistant, to reduce airway resistant and post-op complication, you can use bronchodilator, steroid, or lidocaine. And the isoflurane and sevoflurane have bronchodilator effects in peripheral airways, so these are good for COPD patient. And we should choose the safety of the particular patient, general anesthesia, regional, local, risk or general. Post-operatively, the patient should be monitored in HDU or ICU. And if intervention is needed early, we can do early by close monitoring. And the important thing is in post-operative period is analgesia. We should give preemptive analgesia, which means giving analgesia before any pain occurrence. And general preemptive sera PRN go general post-op mamatong de mau, unless Nala matura in timely interval ne post-op maro to ping Joe Naime look management yet don't yet general interval and adequate analgesia will improve improve pulmonary function. And now epidural anesthesia using local anesthetic is very popular in abdominal and thoracic surgery. And in our thoracic surgery, we can use paravertebral intercostal block. And those local anesthesia to womb is very popular now, and is reduce the post-op complication, pain management. Other supportive measures are to avoid hypoventilation from incomplete recovery from anesthesia, and to
reduce mucus plug inflammations, line nebulizations, suctioning, physiotherapy. Healthy position to prevent atelectasis and some medication for control of the amount of sputum, and early amputation is very important to prevent DVD or PE. And all measures are aiming to prevention of complication, early recovery of the patient, and safely discharge from the hospital. And these will be done by a team, a surgeon, physician, anesthetist, nurses, physiotherapist, nutritionist with the patient family. These patients with COAD patient and have major surgery, they can overcome these major surgery after with the help and coordination of a team and the family member, and they can be thumb ups after optimizing. Now I will continue surgery for COAD. Surgical procedures are mostly done in advanced stages and various techniques. Some are bulectomy, lung volume reduction surgery, endobronchial valve insertion, lung transplantation. Bulectomy, which is large, bule is large air sac, which is formed by hundreds of destroyed alveoli and which crowd over the functioning lung, so disturb in breathing. So bulectomy increase the improvement in breathing. But the problem is these bullae and blebs often scatter throughout both lungs, so bulectomy is impossible. And when we did bulectomy, the most complication is prolonged air leak, and which is a little bit difficult to manage. This X-ray and CT show bullae in the right upper lobe, and this is best view of bullae and bulectomy by using stapling device. The next is lung volume reduction surgery. It is thought that disease are mostly situated in the upper portion of both lungs. And so these lung volume reduction surgery remove 30% of these upper portion of the both lungs. And midline, using midline sternotomy, but now we can use bilateral valves, but it is, mortality is up to 18%, and several complications such as air leak, infection, and risk of surgery, major surgery. This is the figure show a diseased lung width and removing of the above portion of the both lung. The next is endobronchial valve insertion, and which is popular now in higher center, not in Myanmar, and 3 to 5 tiny valve, and it doesn't need major surgery. But complication of dislodgement, distal collapse, and infection of distal portion, and bleeding, something, etc. This figure shows endobronchial valve insertion by scope. The last is lung transplantation. The candidate should know other major health problems and other malignancy, and benefits of surgery outweigh the risks. Mean survival is 5 years. The main purpose of lung transplantation is reduction of symptomology of COAD and increased quality of life. These also have serious complication of graft failure, rejection, and so on. So as a conclusion, when a patient has COAD, the chance of complications from surgery is increased. So before surgery, it is important to know the condition of the patient lung status. And for COPD patient, pulmonary function test must be ordered. If the patient smoke, he or she must stop at least 4 weeks before elective surgery, emergency or probable. Pulmonary physiotherapy must be done preoperatively, and additional medicines such as steroid, bronchodilator, antibiotic must be given before surgery. These are my reference. So my take-home message are to be aware of underlying COAD in every surgical procedure, to give prompt treatment for COAD before surgery, to encourage the patient to stop smoking, to instruct the patient to work hard on pulmonary physiotherapy
intensively. Thank you so much. Dr. Linson, you have given us a very precise point of the surgical point of the COPD management, especially the very valuable knowledge about the pathophysiology and very operative management of the COPD patient, which would be very useful for everybody, every surgeon in our country, because the COPD is such a common comorbidity for every patient that surgeons and physicians will be very happy to hear your presentation on this subject. And also you talk something about some advances about the surgery proper surgical treatment of the COPD, which is also, although it is not really a common practice in our country, it is also advancing in many countries for COPD patients, which leads to COPD patients. Share Oh yes. Sorry. President a chain at dying major advances necessities you do a gonun cavalutora be about it. But you question and answer time body to question I think of Miala. Miara Chidama question could not kinemet. Or the first question meet her or Sergeant Yoga meet her Charlie in Chain Robot, Charlie in movement. I will do what subunits and Fessima bear chain ma drailum there, bello drailum there, look for meet her. Charlie in Chain, Pono Piata, but I imagine I think you better explain in a few more words about the drainage of subunits and Fessima. Okay, say, general, the surgical emphysema or my appear the to state general who were state quite harachi, say, or general, yeah, the department male, the general student yaukale to the surgical emphysema treatment go to the doubtful paper alone yashibare. To a state 1, 2, 3, 4, so to a Adika general who unilateral chest to webshin the Alumula to the area or moody general queraba. The Geluma to the 2 years surgical emphysema bilateral pillar, but neck titella, Adika general showing a neck tea yaula biro. The major vascular to a labiro the pressure be the cardinal, yeah, life threatening to you, Pinine to a pure say. I don't allume a same pillar is the surgical intervention when we have our say. Regard general to our general, yeah, great fighting she say generally who generally share of machine who share about say who to the Adika or the general neck tea yaula so in our general surgical intervention we have. And how Belumia loomless route to meet her. Okay, say Akuara now some general in VCAM drink general low section tere VCAM drink that generally who PNI machine machine or the blood set down generally general breast surgery ma low to no or the 8 hours subcutaneous tail general playing light tail wind do VCAM low time no simply what say VCAM low section she no low section liba time no pubro come say to near 3 years when go to reduce people say or single side net no longer multiple side look. Say multiple sides are obsolete by say single VCAM Adika of VCAM net to subcutaneous playing here to or general I drink would tell like VCAM net to line say simply what say. Optimal side that's here my penny or you to say Adika of the general clavicle net, the nipple net midway, not say. I towards the clavicle infraclavicular region, a lot of our say. Mid-clavicular line, no say. Oh, but just the champion. I think the question answer shimmy tomorrow. To the question, as Yalian Chanley in a take them sign all over many of people yabare. No, what OSC meet her, OSC massage
မာပြီးမှာ OS ချာကြီးလုပ်ကြလား obstetric sleep ပဲညာလုပ်ကြလားလို့သူကမေးထားတယ်ကျွန်တော်ဒီတော့သိတော့မလုပ်သေးပါဘူးဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့မလုပ်ဘူးသေးပါဘူးဆရာကြီးဟုတ်နော်မလုပ်သေးပါဘူးအဲ့တော့ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဟုတ် quite special ပါနော်အဲ့တော့တတိယ question ကတော့ again ဆရာအတွက်ပဲ lung transplant ကိုလုပ်ပြီလားလို့မေးထားပါတယ်လုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိလားလို့မေးထားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့စူးစမ်းပါမယ်ဆရာလေးကြားလာမသိဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့အခုစူးစမ်းပါမယ် lung transplant မာပြီးမှာလုပ်ဖို့အစီအစဉ်များရှိပြီလားလို့မေးထားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့စူးစမ်းပါမယ်ဆရာကြီးအခုတော့မရသေးပါဘူးဆရာကြီးဟုတ်ပါပြီနော်အဲ့တော့ရှင်းပါတယ်နော်ဆရာမကြီးဒုစနာတို့ကအထူး thank you very much Dr. Lin Chen နော်အဲ့တော့အခုကျွန်တော်ဆရာမကြီးဒုစနာတို့က question သိတော့များစားတက်မလားအဲ့တော့ကျွန်တော်အခုမေးချင်တယ်ဆရာမကြီးဒုစနာနော်ကျွန်တော် very you have given us a very succinct therapeutic advances ပြောသွားတယ်သိကောင်းပါတယ်ရှင်းရှင်းလေးပဲနော်ရှင်းရှင်းလေးလေးနဲ့နားလည်လွယ်အောင်ပြောသွားတယ်သိကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်ဒါအများအတွက်အဲ့လိုပြောမှပဲနားလည်မှာဟုတ်သိကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ဒါမှလည်းအသုံးကျမယ်ကိုလုပ်တဲ့ presentation အများအတွက်အသုံးကျမှာကောင်းတယ်နော်အဲ့တော့အခုဘာမေးနေလဲဆိုတော့ steroid ဆိုပြီးတော့ steroid ရဲ့ drawback တွေ steroid ရဲ့ caution တွေပြောသွားပါတယ်သိကောင်းတယ်နော်ပါတယ် caution တွေ caution တွေပြောသွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်လင်းနေလေမမြင်တော့မကြံပြောကြတဲ့အခါကျတော့ရိုင်းကြိုက်တာမဟုတ်လည်းမပြနိုင်လည်းမဝင်နိုင်စသဖြင့် problem တွေအများကြီးရှိတယ်လည်းမသုံးတတ်ဘူးအဲ့ဒါပါသေးတယ်အဲ့တော့ what about oral corticosteroid in COPD အဲ့ဒါနည်းနည်းပြောပြပါလားဟုတ်ဆရာကြီးရဲ့ question ကအင်တာမကောက်ပါတယ်အများဖြစ်တော့ဟိုပေါ့ဒီ question မျိုးကတော့မေးလာကြပါတယ်ဘာလို့ဆိုလက်နေမြင်အောင်မြင်ဆောင်မပြန်ကရတာက patient profile ဖြစ်တာလေအားလုံးသိတဲ့အတိုင်း oral therapy ပေါ့နော် oral steroid ကလည်းဥပမာ prednisolone ဟာမျိုး dexamethasone မျိုးဟာမျိုးကလည်းဒီပေါ့ easily available ဖြစ်နေကြတယ်ပေါ့နော်ဖြစ်နေကြတယ်ဆိုတော့အားလုံးကတော့ဒီ oral systemic corticosteroid ကိုoral medicine ကိုသုံးကျင်ကြတာတော့ဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အများအဖြစ်တော့ဒီ oral medicine oral steroid therapy က COPD မှာကမသုံးရလို့မပြောတော့လို့သုံးလို့လည်းသူကတော့မပြောဘူးပေါ့နော် concomitant asthma နဲ့ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ role ကတက်လာတယ် concomitant asthma နဲ့မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ benefit နဲ့risk နဲ့ကိုရှင်းလို့ရှိရင်တော့ risk ကပိုများတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်အဲ့တော့တကယ်လို့သုံးရဆိုလို့ရှိရင်ပဲတော့ပေါ့နော်ဒီ concomitant asthma နဲ့တွဲလို့ရှိရင်တော့အနည်းဆုံးပေါ့3 weeks လောက်သုံးလို့ရပါတယ်patient ကို1 mg kg per weight နဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပေးကြည့်မယ်3 weeks ပေးကြည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ withdraw လုပ်ရပါတယ်နှုတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက inhaled corticosteroid နဲ့ပါလို့ရှိရင် risk of pneumonia က 30% ထိရှိပါတယ် inhaled corticosteroid ကမှ 5% လောက်ရှိမယ်သူက risk of pneumonia တော့ 30% ရှိတယ်။နော်တော်တော်များများဆိုလို့ရှိရင် osteoporosis ကတော့ risk ကလည်းတော်တော်လေးရှိနေပါတယ်ဒုတိယ question ကဆရာမေးချင်တာပါဆိုတော့နောက်ဆုံးပြောသွားတဲ့ therapy advances မှာ triple therapy ပေါ့နော် triple therapy ဒီ canister တစ်ခုထဲမှာဆေးသုံးခုထည့်ပြီးတော့ရေနဲ့ယူတော့အကုန်လုံးပြီးသွားဆိုတဲ့ concept ကောင်းပါတယ်နော် practically ဖြစ်လာတော့မသိဘူးပေါ့လေအဲ့တော့ဗမာပြည်မှာရော triple therapy ပေးဖို့အတွက်အဲ့လိုဆေးတွေအဲ့လို formulation တွေရောက်ပြီဟုတ်ဆရာကြီး good question ပါအဲ့တော့အရင်လုံးက triple therapy က Cipla ပေါ့နော်အခုကျမတို့ဒီ MMA မှာဟို sponsor ပေးတဲ့ Cipla company က Triolu ဆိုတဲ့နာမည်နဲ့သွင်းဘူးတယ်နောက်တော့သူတို့ကလည်းဘာအကြောင်းမှမသိ withdraw လုပ်တိုက်တယ်အဲ့တုန်းကတော့ Tioba ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ Fluticasone ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ Samadrol ပါတယ်အဲ့တော့ဆိုအဲ့တုန်းကတူတူလာကြီးကတော်တော်လေးကိုဟိုအဲ့တုန်းကပတ်စံလဲဆိုလို့ရှိရင်ဆရာလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်လောက်ဆိုရင်2000ကျော်ပေါ့နော်အဲ့မှာလူနာတွေကတော်တော်လေးကိုကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာအကြောင်းမှမသိ withdraw လုပ်ပြလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီဆိုတော့အခုတော့ကျမတို့ကတော့ဒီ COPD ပေါ့ဟိုပါလေးပြီးလို့ဖြစ်ရင်တော့သူတို့ဘက်ကများသွင်းမလားကိုတော့ကျမတို့မျှော်လင့်ရတာပါပဲဟုတ်အခုလောလောတော့ triple therapy ကအမှန်တိုင်းပြောရတော့ဗမာပြည်မှာ available မဖြစ်သေးပါဘူးtriple therapy တကယ်လို့ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ရောတကယ်လို့ခုနပြောတဲ့ if you want to give triple therapy ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ရောဘယ်လိုများ improvise လုပ်ပြီးဗမာပြည်မှာပေးလို့ရမလဲ improvise လုပ်ပြီးလူနည်းနဲ့များပေးလို့ရမလဲအဲ့ triple therapy ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆရာသူတို့ကိုစတဲ့ကဟို exacerbation နဲ့ဟိုပါပေါ့ component ကိုဦးစားပေးပြီးပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ patient specific ကိုတော့နည်းနည်းတော့ယူရပါမယ်ယူရပြီးတော့မှအနည်းဆုံးကတော့သူကတော့ဟိုအနည်းဆုံး3လလောက်ပေးကြည့်မှ6လလောက်ပေးကြည့်မှ stable ဖြစ်လားမဖြစ်လားကိုသိရမှာပါဆရာကြီးအဲ့တော့ဆေးကိုခင်ဗျာဘယ်လိုဆေးမျိုးဘယ်လို inhaler မျိုးကိုခင်ဗျာ recommend လုပ်မလဲ triple therapy ကကျွန်တော်တို့ရှင်မှာဟို one canister မှာမရှိသေးဘူးလေအဲ့တော့မရှိတော့ triple therapy ပေးခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုများပေးဖို့များအကြံပေးမလဲဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးကျမတို့မှာအခုဆိုလို့ရှိရင် lava နဲ့ lava combination တစ်ခုရှိပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကတော့
တခုထဲမှာတော့capsule လေးတစ်ခုထဲမှာတော့ပါနေတယ်အဲ့ဒါအပြင်ကိုပေါ့ steroid အလုံး add-on therapy နဲ့များနောက်ထပ်ပေါ့ inhaler therapy များထပ်ပေးရင်တော့အဆင်ပြေမလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတော့ကျွန်မစဉ်းစားထားပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်မလုပ်ထားတဲ့ study တွေအားလုံးကတော့သူတို့ကတော့ single device ဖြစ်ရမယ်လို့ပဲပြောပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ညကြတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်တစ်ခုကတော့လာပါနဲ့လာမှာတစ်ခုနောက်တစ်ခုကမှ steroid ကြီးပဲ only add-on therapy နဲ့ပြီးရင်တော့ဆရာကြီးအနေနဲ့အကျိုးရှိမယ်လို့ထင်ပါသားဆရာကြီးဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ practical စဉ်းစားတာပါကျွန်တော်သူတို့ပြောသူ one single canister ထဲမှာထည့်ပြီးတော့သုံးပေးတယ်ဆိုတာအဲ့လိုပေးမှာပဲ effective ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာလားဒူရီကို drug သုံးလို့ပေးချင်တာလားကျွန်တော်မသိဘူး I don't get the point of their presentation I mean their trial so whether giving 3 medication in 3 separate canister is equivalent to the one canister containing 3 drugs I don't know they don't explain anything about it ကျွန်တော်တို့ personally ထင်ပါတယ်အဲ့ဒါလည်းမပြောထားပါဘူးကျွန်တော်လည်း personally ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပေးချင်တာ3ခုပဲဘယ်လိုပေးရင်ပြီးတာပဲနံပါတ်1 inhalation ဖြစ်ရင်ပြီးတာပဲတခုတော့ရှိတာပေါ့3ခုပေးလို့ရှိရင်တော့ patient compliance ကတော့ကျင်းနေကြမယ်ဒါသိကြတယ်ကျင်းနေကြမယ်သိကြတယ်နှစ်ခုဆိုရင်တော့မဆိုးသေးဘူးနော်တခုလည်းဆိုတော့အကောင်းဆုံးပေါ့လေနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာယူမှာတော့နှစ်ခုတော့ပေးနှစ်ခုတွဲပေးလိုက်လို့ရှိရင်တော့3ခုရနိုင်ပါတယ်3ခုကိုတစ်ခုချင်းပေးမှဆိုရင်တော့ကျင်းနေတဲ့ patient တစ်ပတ်တည်းပို့ရှူမှာမဟုတ်သိကြတယ် compliance အရင်ကြမှာပါအဲ့တော့ဒေါ်တူလနာအနေနဲ့ဟောဒီ COPD patient တွေကို manage လုပ်ခဲ့တဲ့နေရာမှာpersonal experience pharmacotherapy မှာဘယ်လိုရှိလဲအောင်မြင်မှုရှိလား adherence ကောင်းလား failure ရှိလားဘယ်လိုများတွေ့ဘူးလဲအစောပိုင်းကပေါ့နော်difficult to it can be difficult to manage ဆိုတာကတော့ကျွန်မရဲ့စကားလုံးမဟုတ်ဘူး internationally ပါနေတဲ့စကားလုံးပေါ့နော်အမှန်တိုင်းပြောရရင်တော့ difficult to manage ပါဘယ်လိုခေါ်မလဲသူတို့ကတနာဖို့လည်းကောင်းပါတယ်ဆရာကြီးသူတို့လိုချင်တာက oral medicine ပေးတဲ့အချိန်မှာကျွန်မကလည်း inhaler ကြီးပဲပြောနေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်ဘူးဆရာကြီးသူတို့ကိုတော့တကယ်တော့ COPD ရဲ့ management ကတော့ခုနကကျွန်မပြောတဲ့နောက်ဆုံး slide ကိုပဲသူတို့ရဲ့ needs and expectation ကိုကျွန်မအနေနဲ့ဒီလောက်chest physician တယောက်အနေနဲ့ပေါ့နော်2005ခုနှစ်တည်းကလုပ်ခဲ့တာပေါ့နော်ဖြစ်စည်းနိုင်တယ်လို့ကိုကျွန်မမယူဆသေးပါဘူးဆရာကြီးအောင်မြင်တယ်လို့ဆရာကြီးဟုတ်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုပဲမြင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ poor country တွေမှာ poor country တွေမှာတော့သူတို့ပြောတဲ့ဥစ္စာတွေ applicable သိမဖြစ်လာပါဘူးဒါပေမဲ့လည်း knowledge wise အရာတော့ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ point တွေယူနိုင်ကောင်းပါတယ်ဆိုပါစို့ triple therapy one canister ထဲမှာဖြစ်နိုင်ရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာမျိုးလေးတွေတော့အဲ့လို idea ကြီးတော့ရတာပေါ့လေသူတို့ပြောသလိုတစ်ခုတည်းထည့်တာဆိုတော့ဖြစ်နိုင်မှာThe last question that was Dr. Nato. Roflumilast, PDE4 inhibitor. ဘာတယောက်ကမေးလာတယ်။ဘယ်လိုသုံးမလဲတဲ့။ကျွန်တော်ရှိမှလည်းတစ်ခုတော့ရှိပါတယ်ဘယ်လိုသုံးမလဲတဲ့။အဲ့လိုသူမေးလာပါတယ်။ဟုတ် good question ပါဆရာကြီး။ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့သူက exacerbation မှာမတက်တာလာလို့ရှင်ပေါ့နော်။ကျွန်တော်တို့ဒီအားလည်းလောလောဆယ် triple therapy ကလည်းavailable မဖြစ်တဲ့အချိန်လူနာကလည်း oral medicine ကို prefer ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုသုံးဖို့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားလာပြီဒါပေမဲ့သူဟာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် chronic bronchitis ဖြစ်ရပါမယ် asthma မဖြစ်ရဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ symptom ကသူက dyspnea exacerbation ကိုရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့ severe နဲ့ moderate exacerbation ရဘူးတဲ့လူဖြစ်ရမယ် hospitalization ရှိဘူးတဲ့လူဖြစ်ရမယ် concomitant asthma တွေကလည်းမရှိရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ patient ကိုအဲ့လိုမျိုး indication မရှိလို့ရှိရင်တော့သုံးပါတယ်ခုနကပြောသလိုပဲပေါ့နော်အဲ့ဒီ azithromycin ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတခါတည်းပေါ့နော်recent ကားတဲ့ smoker ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှသူက beneficial ဖြစ်တယ်လို့မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီ roflumilast ဆိုလို့ရှိရင်တော့တစ်နေ့ကိုတစ်လုံးတိုက်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့ response ကိုကြီးဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့6လကနေပြီးတော့6 to 12 months ထိကိုစောင့်ရတယ်လို့ပြောပါတယ်ဆရာကြီးဟုတ်ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ roflumilast ဆိုတော့ဒီမှာတော့ available ဖြစ်ပါပြီဒါပေမဲ့ထုံးစံတိုင်းပေါ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာ patient တွေကမြန်ပြောက်ချင်တာဘာလို့ဒီမှာမတက်တိုင်းသိမသုံးဘူးဆိုတော့ဒေါက်တာဆန်ကရေရှည်သုံးရရှိဆိုတော့တော်တော်လေးတော့တိုးအောင်ပါတော်တော်လေးတော့ဒီဥစ္စာအတိကိုတိုးအောင်ပါနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ခု one up ပဲလုပ်ပါတော့မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium မှာကျွန်တော်တို့ medical spec surgical spec ပြောကြတာကျွန်တော်အလုံးဝကိုဒီမှာလေသိလဲကောင်းပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ short and precise တခါပြောတော့သိကောင်းပါတယ်သူတို့ကဒီ medical spec က professor Dosana solution ပြောတော့ကျွန်တော်တို့အခု COPD မှာတကယ်တမ်းကျတော့ we have very few pharmaceutical advances thank you but we have significant therapeutic advances နော်သုံးပုံသုံးနည်းကတော်တော်လေးကိုပြောင်းသွားပြီးတော့ဆေးရတော့လောက်ကနေပြီးတော့တော်တော်တက်သွားသုံးပုံသုံးပြောင်းအဲ့ဒါအကြောင်းကိုတေချာဦး emphasize လုပ်ရတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နော်နောက်အတင်းကျွန်တော်တို့ဒီ audience ကနေပြီးတော့နောက်ဆုံးဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတာကို idea ရသွားပြီလို့ထင်ပါတယ်
surgical aspect kale Dr. Lian Chan ni ပြောကျွန်တော်နှစ်ခုခွဲပြောတော့တာအမှန်တန်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်တစ်ခုကတော့ peri-operative management peri-operative pre intra post ကိုတေချာကိုလို့ပြောတော့တယ်အလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါ more important aspect of surgery and the COPD ပါဒါနေ့တိုင်းတွေ့ရမယ် daily တွေ့ရမယ်ဓမ္မတပီလုံးတွေ့ရမယ်တွေ့ကြုံပြောပြသွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်အများကြီးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်သိလည်းရှင်းပါတယ်ပြောတယ်မှာနောက်ပြီးတော့ surgery proper for COPD ကြောင့်လည်း touch လုပ်တော့ကျေးဇူးတင်တယ်ဗမာပြည်မှာတော့တော်များမလုပ်နိုင်သေးဘူးတော်များကိုလုပ်မလုပ်နိုင်သေးပါဘူးသို့တော်လည်းပဲဒီဟာတွေကလုပ်ဖို့အတွက်က team လိုတယ် infrastructure လိုတယ် technical assistant လိုတယ် good post already care လိုတယ်နော်တကယ်ကိုအဲ့ဒီ team ကြီးလိုတဲ့ခါကျတော့ဒါလုပ်ဖို့အတွက်ဆိုပါစို့ဥပမာဆိုရင်လမ်းပေါ်လေး LVRS လမ်းပေါ်လေး touching surgery တို့အသိကောင်းတဲ့ခါလည်း patient ထောင်နဲ့ချီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မှမလုပ်နိုင်ဘူးနော်အော်ဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ post of care တွေပါလေအများကြီးကိုလုပ်အောင်ပါဘာ anyway နော်ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ဒီ pathophysiology aspect တွေနော် peri-operative aspect ကိုဒေါက်တာလျင်ချင်းအသိစိတ်ပြောတာတွေအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium ကိုကျွန်တော်တို့ပြောခွင့်ပြုတဲ့ MMA ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ထားလောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ symposium ကို sponsor လုပ်ပေးတဲ့ Cipla Corporation ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် and all the presenters both presenters ကလည်းလို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြသွားတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အော်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့နားထောင်ပြီးတော့ interactive question တွေမေးကြတဲ့ပေးသက်ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ချုပ်ပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်